Definisi memanfaatkan alat yang ada. Operator ini sedang mengambil air dari sungai menggunakan alat ekskavatornya. Ia menampung air menggunakan bucket. Setelah air terisi penuh, lalu operator poi membawa air menuju ke arah mobil. Ternyata operator itu hendak mencuci mobilnya. Setelah sampai di samping mobil terlebih dahulu, operator menggoyangkan bucket agar airnya peka dan bisa merata saat disiramkan ke mobil. Setelah itu ia langsung menyiram mobil dengan air yang dia bawa menggunakan ekskavator. Dan bisa kalian lihat seluruh badan mobil pun secara cepat langsung terbasahi.